Ah, ya lukan ad teẓreḍ d acu k-teswa taddart a Lɛaṣi. Deɛwessu n taddart tuɛar, tgezzem am terṣaṣin. Win umi ters f dderya, yectaq ad ilin di sin. Win mu tezga f nneɛma, yectaq ad yečč timẓin. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix ucbiḥ. Ad kečč meqqar fettin imeslayen-ik am lexliɛ deg ubiṣar. Ula d tasekkurt ad tɛewweq anda ara ten-taru. Ih, mmektaɣ-d ziɣ yiwen usefru, tettawi-t yiwet n temɣart, isem-is Nna Seɛdiya. Yemma-s n Si Meqqran, ad tt-idker Rebbi s lxir. Tenna-yas: Ala Rebbi ay d sselṭan, ur ihellek ur yettmettat, ixelleq ur yettṛebbi, iǧɛel-aɣ nnbi d tafat. A lmumnin widak yumnen, xdem lxir qbel ar k-ifat. Di lɣerbul ibḍa, afexxam iggul, s ccnawi kan i d-issawal, ɣef Faḍma yezza tayri-s deg wul, ad d-issawal. A yemma, yemma, a yemma, yemma, fell-as ixef-iw ay yettsuɣu, la yettsuɣu, la yettsuɣu. A lwali, a lawliya, ɣef ḍmul-iw d asafu ireqq irennu. Di lɣerbul ibḍa, ɣef uxxam iggul, s ccnawi kan i d-issawal, ɣef Faḍma yezza tayri-s deg wul, ad d-issawal. Ayen iruḥ d ul-is i t-yewwin, ayen iruḥ d ul-is i t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ. D acu t-yewwin, d acu t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ. Ayen iruḥ, ayɣer iruḥ, d urrif i t-yewwin, ayɣer iruḥ, d urrif i t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ. D acu t-yewwin, d acu t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ, ayɣer iruḥ? Ayɣer, ayɣer iruḥ? Ayɣer, ayɣer iruḥ? Ayɣer, ayɣer iruḥ? Lbaz amecṭuḥ. A yemma, yemma, mačči akka i nwiɣ ad as-tekker d uɛessas, ad tekfa lemḥibba deg uxxam. A yemma, yemma, a yemma, yemma, ruḥ ad tezhu ad tettḥewwis, tettẓuru leǧnas, nɣil tafat ziɣen d ṭṭlam. A yemma, yemma, a Rebbi ɣir-k d aɛessas, ad nuɣal labas. yemma, yemma. Mḥend d amedyaz, d agujil ur neffiɣ taddart. Faḍma d annar n tudert-is. Nettat temmut, netta ur yeddir. Ah, aẓekka n win yemmuten, deg wul n win yeddren i yella. Leɛmer-is yuɣal d adrar n ṣṣber, ibabben lexyal i yezzuɣur ar irebbi n tejmaɛt. Akka, akka i tḍerru d ugujil n tayri. Ccix Muḥend neɣ Ccix Ucbiḥ, awal n Ṛebbi izga deg imi-s. Iwezzen-it s tɛeqqucin n ttesbiḥ. Awi-d kan ad iṣer imezdaɣ n taddart d warraw n tmurt. Yal awal d ddwa i d-isrusun ddeɛwa n lxir yakk d ttebcira uḥareb. Anida-kem, anida-kem a taqbaylit-nni ifettin tarebbanit? Akka, akka i tḍerru d ugujil n yiles. Ma d wagi d Saɛid. Saɛid d ṭṭbib, yezga yettnamar akal. Yeswan idammen n baba-s, akken arraw n tmurt ad staqellen, u ad nnernin di liser. S tmussni-s, tufrar-d tɣerma n lejdud, inǧerren s tafat ayen i d ad-iteddun. Akka, akka i tḍerru d ugujil n wawal. Wagi d Meqqran, 40 sna di lɣerba, ɣef yiwen yidis. Takka n wedfel tessaɣ-d allaɣ-is. Xas ur yebri di tjaddit-nni, leɛqel-is iḍac. Awi-d kan ad yessenser si rrebg i d at-yeqqnen. Akka, akka i tḍerru d ugujil imawlan. Lhiba n taddart mi d-tsawel ad d-azzlen warraw-is. Yal wa amek ara iseqqef tigguǧelt-is. Llan si temẓi d leḥbab, d atmaten yemyextaren, xas mxallafen, leqder isdukkel-iten. Aɣerbaz n Si Ṣaleḥ yelli-yasen tiwwura n ddunit, yettawin ar leɛli di tmussni. Yal wa d acu d ad d-yezdem. Taddart n Uẓru seg-s i d-kkan, ad asen-d-ḥku yakk ayen sɛeddan, ad sen-tḍebber i wass-a, u ad asen-tḥebber i uzekka, u ad asen-theggi aẓekka. Ass-a, tejmeɛ-iten-id ad slufen i wayen i ten-ihuzzen d wayen ssemɣin deg wulawen-nsen. Si kra yellan d asirem, si kra yellan d amenni. Acḥal urgan adrar-ihin, ibubben nnif d lḥerma, yettruẓun irgazen ur nekni i uzaglu d ddel. Mlalen-d warraw n tmurt di tejmaɛt n lxir, tamawt i wayen iḍerrun, tarusi i wayen i d-iteddun. I keččini a Ccix Ucbiḥ, ur tekfiḍ ara s ttesbiḥ-nni-inek? Ad tǧehleḍ, ad tḥettbeḍ lehdur-nneɣ. Segmi d-neqqim nettqeṣṣir, keččini trak, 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 ad as-tiniḍ d aɛeqquc i tsenni. Ɛeslama-nwen a wladi. Aha ziɣ, aha kan, ameqqran a bu sebɛa lebḥur. Imi tettarraḍ iman-ik d amusnaw. Mselxir fell-awen. Ɛeslama. Aha. Dadda-k Meqqran yezger kan yiwen lebḥer. Meɛna yewwi-d sebɛa tmusniwin. Aha, d ayen ah. D aqeṣṣer kan ara nettqeṣṣir, wah. Ḥṣu d cciṭan. Axaṭi, imi yettarra iman-is d amusnaw, yezger i sebɛa lebḥur, i yi-d-yini anwi d-yeskecmen ttesbiḥ-agi ar tmurt-nneɣ, ttesbiḥ-agi d-yeččan afwad-is. Atan daɣen. Anda ur k-ẓriɣ nekkin? Tufeḍ-d albaɛḍ icinwaten. Yeɛreq-as-d ubrid ar dagi, ar Lanǧiri, asmi yemmut, yeǧǧa-yawen-d aɛeqquc-agi d lwert. Neɣ mačči akka? D lbabur. Acu nniḍen ihi? Ɣur-k ad d-tiniḍ d ṛṛuplan. Axaṭer ṛṛuplan mazal i d-nnulfa imir-nni a Ccix Ucbiḥ. Ruḥ ay aquran, ruḥ! D aqbayli i d-yeskecmen ttesbiḥ-agi ɣer tmurt-nneɣ. D aqbayli am nekk d kečč. Isem-is Sidi Mḥemmed ben Ɛebderreḥman Lǧerǧari Lazhari. Anɛam ih, win umi qqaren Buqebrin, tessneḍ-t neɣ ala? Di leɛnaya, Buqebrin. Buqebrin. Bu sin iẓekwan. Bu sin iẓekwan. Anɛam ih. Deg tmurt n Lhend i t-id-yewwi. A Sidi Mḥemmed ben Ɛebderreḥman Buqebri yeɣra di tmurt n Maṣer, di Lazhar ur k-ɛniɣ, tin akkenni bnan lejdud-nneɣ. Lqahira, d lejdud-nneɣ i tt-ibnan. Ya. Aywah! Dinna irfed-d tamusni. Ccix-is d Lḥefnawi. Iceggeɛ-it ɣer tmurt n Sudan, akked Kunya di tmurt n Ṭṭurk, anda i d-yeḥfeḍ tasufit. Ih! Weqbel ad yessekcem ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya ɣer tmurt-nneɣ. Yak d-ɛiwdeɣ. Ameqqran ay aquran, deg tmurt n Lhend ara ihudden iɣesmaren-ik i t-id-yewwi. Yak yewwin aqbayli ɣer tmurt n Lhend. Ur teẓriḍ ara acḥal n wussan n tikli i yellan deg Lhend alamma d tamurt n Leqbayel? Awah ameqqran, nekkini umneɣ. Yella wannect-agi. Ula d nekk umneɣ. A Buqebri, ssnen-t akk leǧnas. Yella ula di tektabin. Tumnem-t dɣa? Argaz, leɛmer i t-fkiɣ tiɣilt n ṭṭelba aki. Kunwi tura, ta, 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 d awmenna. Daymi i d-qqaren zik: Amrabeḍ ur neɣri, tif-it teqbuct n yiɣi. Ruḥ ay aquran, ruḥ. Buqebrin yebda leqraya deg Cerɛiwen. Deg taddart-nni isem-is akken, Tlata n Sidi Lḥusin. Akka? Akka, Tlata n Sidi Lḥusin. Ih. Deg Ǧebel Nnur, deg zzawiya n Ǧebel Nnur. Adrar n tafat. Tafat. Ccix-is d Si Lhacimi Ṣeddiq Aɛrab amniɛ, ad aɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-s. Amin. Amin. Uqbel ad iruḥ ɣer Lazhar, yedda netta d lḥeǧǧaǧ i yettruḥun s axxam n Ṛebbi ɣef uḍar. F uḍar lweqt-nni. Aseggas n tikli, sala d-tuɣaleḍ, sala ur d-tuɣaleḍ ara. Yeẓwer la mačči d kra. Irfed-d aṭas n tmusni. Tin i yesɣar, i yesselmed deg waṭas n tmura. Di Lhend, di Sudan, di Ṭṭurk. Uqbel ad d-yessekcem ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya ɣer tmurt-nneɣ. Ha-tt-ah amek tella ay aquran. Ur d-nniɣ ara argaz-agi ad sefḍeɣ isem-is. Ḥaca. Wehmeɣ kan amek Muḥend yessaweḍ ad yissin imusnawen-nneɣ. Netta, seg wasmi d-yekker, ala ḥanun zanun la tfarq lkanun deg taddart. Ah ya lukan ad teẓreḍ d acu k-teswa taddart a Lɛaṣi! Deɛwessu n taddart tuɛar, tgezzem am terṣaṣin. Win umi ters f dderya, yectaq ad ilin di sin. Win mu tezga f nneɛma, yectaq ad yečč timẓin. Cakwa. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix Ucbiḥ. Ad kečč meqqar, fettin imeslayen-ik am lexliɛ deg ubiṣar. Ula d tasekkurt ad tɛewweq anda ara ten-taru. Ih, mmektaɣ-d diɣ yiwen usefru, tettawi-t yiwet n temɣart, isem-is Nna Seɛdiya. Yemma-s n Si Meqqran, ad tt-idker Rebbi s lxir. Tenna-yas: Ala Rebbi ay d sselṭan, ur ihellek, ur yettmettat, ixelleq, ur yettṛebbi, iǧɛel-aɣ nnbi d tafat. A lmumnin, widak yumnen, xdem lxir qbel ar k-ifat. Xdem lxir uqbel ad k-ifat. Akka i lehdur ameqqran. Amek akkagi? Tenwiḍ ur ẓriɣ ara? Ur teẓriḍ ara, ur sɛiɣ d acu teẓriḍ. Ẓriɣ, a Ccix Ucbiḥ. Cfiɣ i lferḥ, cfiɣ i lqerḥ, cfiɣ-d ula i wasmi akkenni nleɛb amɣar uceqquf. Amɣar uceqquf, amɣar uceqquf, amɣar uceqquf. Ansi d-teffɣeḍ a cciṭan? Acwiɣ taglimt-ik. Ad baliɣ i baba-k, ad aqameḍ kifkif. Amɣar uceqquf, amɣar uceqquf, amɣar uceqquf, amɣar uceqquf. Ruḥ, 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 tiqejjarin. Muqel tura, muqel tura lqum-agi d-yettnekkar. Wi s-yennan ad nuɣal akka? Ha? Cwi kan iruḥ. Amɣar uceqquf, amɣar uceqquf, amɣar uceqquf, amɣar. Mazal. Amɣar uceqquf. Ad truḥeḍ neɣ ala? Ttak, ttak, ttak ara k-izwin takka. Ay abriɛuc n tlata. Amɣar uceqquf, amɣar uceqquf. Jmeɛ liman dayes. Jmeɛ liman dayes. Ad k-wteɣ, ad kkseɣ taglimt-ik. Ad aqamumt n zxuxu. Axzu cciṭan a ccix, axzu cciṭan. D aqcic kan, uɣal-d. Uɣal-d a ccix, uɣal-d. D axzu cciṭan, d aqcic kan. Armi i k-iḥemmel i k-id-yettnamar akka. Awah, yak nniɣ-awen-d. Aqcic-agi, leɛqel-is yugar leɛmer-is. Anda-kem a ṭṭbiɛa i yeǧǧan leɛqel? Wa leɛqel yedda d bab-is. Ha, ha, ha. Tixar fell-awen. Ha, ha, atni d warrac yetturebban. Zerriɛa. Iselṭ-it-id Ṛebbi fell-i, iselṭ-it-id Ṛebbi fell-i. Fell-as, swayes aɣrum. Aha kan. Ttruɣ ɣef yiwen, rnan-d 10. Nnejm ufriɣ. Ilha leɛqel a ccix, ilha leɛqel. Yefka-yaɣ-d Ṛebbi ayen umi nezmir. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, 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 kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah ad tesɛum aqcic, ad t-semmin Belqasem. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ur nesɛi ara timlal, nruḥ s axxam n Nna Ṭiṭem i yesɛan tiyuzaḍ. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi taqcict nniḍen. Ala Nna Ṭiṭem i yellan di taddart-agi. D ṛṛuḥ n taddart, ɣur-s akk i d-tejgugel. Zay mi teqqar, d i ɣ-id-tesɛa, d i tt-id-yerwel. Ṛebbi sebḥanu ad axellaq. Telhi kan tyuzaḍ, mačči akka xir. Ɛacur, Ɛacur, kif cwiṭ ḥḍer, wwin aqiqen. Ncallah. Wa Saɛid, wa Saɛid, ilaq ad steɛfuɣ, aql-i ɛyiɣ am ḥaynek. Bezzaf ẓẓayet tɛekkemt-agi. Aql-i fakwa. Susem ay aɛellu. Tura mi d-nufa agerruj n tmellalin, ad ɣ-tesxerbeḍ lamisa. Ṣber ciṭuḥ. Deg mi k-nniɣ acwari-agi ẓẓay fell-i s tmellalin akked uḥedded, ma kemmleɣ akkagi ad ɛahdeɣ timellalin sya d asawen. Muɛad d aɣyul, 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 Muɛad d aɣyul. Ḍset, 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 ḍset. Di lmeɛna-nwen, di lmeɛna-nwen. Ha, ha, ur teẓrim ara, ur teẓrim ara wi d-yeǧǧan taḍsa. Ɣur-k a win deg-i yeḍsan. Ad tɣileḍ deg lha i telliḍ. Ḥader ad ak-ɛeǧben wussan, ad tuɣaleḍ am yir iceṭṭiḍ. Tani yir tinisi, werǧin teḍsi. Wellah ar ma tmellalt i ccix-nneɣ ucbiḥ. Ihi, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ. Wellah, ar deg wass-nni, ar kerheɣ timellalin, ula am tyuzaḍ-nni i t-id-yettaǧǧan am keččini. Amek, amek? Muqel, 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 d acu? D acu d-yenna? Subḥan Allah, subḥan Allah. Xzu cciṭan, dayen. Awa, ma akka ata. Ad nekkat kan nejmeɛ s axxam. Ah ya ccix. Ttif ddeɛwessu wala azal-is. Ah ya ccix. A wellah ar txedmeḍ bezzaf. Ciṭuḥ kan akka, ad tceɛleḍ am yir qejmur. Ceɛleɣ am yir azmur, ceɛleɣ am yir azmur. Ẓriɣ yis ara tedduḍ a l'artiste. Yiwen-nwen. Qqaren yeḥrec wuccen, lameɛna leɛmer iga axxam. Tira lekdeb imzenneq. Tawlalt tenɣel zzit tɛelleq. Zzit tɛelleq. Aha kan tura, aha kan tura, ad ken-qelɛeɣ nekkin. Ad ken-id-smektiɣ yiwet n teqsiṭ ɣef Saɛid. Ula rxas. Ya. Ihi ruḥ ḥku-tt-id. Mi tfukkeḍ, ula nekk mmektiɣ-d yiwet ad k-tt-id-ḥkuɣ. Ur telli din teqsiṭ yifen tinna n Nna Ṭiṭem. Nna Ṭiṭem. Nna Ṭiṭem, ih. Nnger-ik a yul. Ijɛalha seg lǧennet, Nna Ṭiṭem. Tecfam acḥal i ɣ-d-tewwi tmucuha, ay arrac? Acḥal i ɣ-tessefreḥ. Necfa. Asmi teǧhed. Asmi teǧhed. Asmi teǧhed, ih. A Mḥend! A Mḥend! A Mḥend! A Mḥend! Tesɛiḍ iman-ik tɛuẓẓgeḍ a Mḥend Uccen. Ad nehḍer ɣer da, anda iruḥ ad ɣ-yeṭṭbeɛ. Leɛmer walaɣ win yettɛeggiḍen akka am Saɛid. Muski, ur yettili ara bxir. Wellah ar d ṣṣeḥ, nekkni nebɣa ad nlɛeb, netta yettruẓu aqerray. Ma d-yella lewjud, ayɣer i yettru? Ur ẓriɣ ara acuɣer, lameɛna ma selleɣ yettɛeggiḍ, icaba-yi-d Rebbi amesbir, ma d-ilal. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ma as-tegzem akken Nna Ṭiṭem tament? Ad k-yexzu Rebbi, tessawḍeḍ keččini tura ad tettihiḍ ɣef Nna Ṭiṭem, a lukan ad k-id-tsel, mačči kan ḥaca timiṭ-ik ara k-tegzem, ad k-tegzem ula d iles-nni n tɣirdemt. Ur yi-d-yenni ara. Ma d-yella lewjud, ayɣer i yettru? Icuba-yi Rebbi s acu t-iqerḥen, dɣa yettru. Tigi n lecɣal n Rebbi, d acu ara ken-yawin ɣer ɣur-s? Ahat yebɣa ad d-yini, ayɣer ay d-teffɣem ar ddunit-agi? Lliɣ deg uɛebbuḍ n yemma, ṛwiɣ iḍes. Yiwen ur yi-tt-id-yessefhem ayɣer. Teẓram ayɣer? Ma d-yella lewjud, ad iwali ticraḍ n Nna Ṭiṭem, ad yexleɛ, ad yettberriḥ Rebbi i t-id-ixelqen. Ma tesɛiḍ lkuraǧ a Saɛid, ma twaliḍ Nna Ṭiṭem, in-as akka. Ad s-iniɣ ih. Ɛeslama a Nna Ṭiṭem. Ɛeslama-k a Saɛid a mmi. Ɛeslama-nwen a tarwa. Nna Ṭiṭem zeɛẓuṛ qqim. Nna Ṭiṭem zeɛẓuṛ qqim. Nna Ṭiṭem zeɛẓuṛ qqim. Nnger-ik a Saɛid bu tnufa. Ticraḍ-agi ɣef aṭas n tmira. Ad bduɣ si tidak n lejdud-ik. Lameɛna, nekk ar ticki mi ara ẓreɣ yemma-k. Yerna seg wass-a, seg wass-a sḥermeɣ-as tamacahut. Ad tettaḍsam, yak? Seg wass-a sḥermeɣ-as tamacahut. Kem-id-nɛawen a Nna Ṭiṭem. Ḥwaǧeɣ ara aɛiwen-nwen. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Tettaḍsam ula d kenwi. Bɣan ad wen-ṭṭfeɣ aɛekkaz. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Yella yiwwas sselṭan yesɛa yelli-s. Yelli-s-nni tewweḍ-d i zzwaǧ. Lumeɛna sselṭan ur yebɣi ara ad tt-yefk i menwala n yergazen. Yenna-yas sselṭan, kra unexḍab ara d-yasen ar ɣur-i, ilaq ad d-yerr ɣef iseqsiyen ara s-fkeɣ, akken ad ẓreɣ ma iwulem i yelli neɣ ala. Dɣa seg wass-n, s kra unexḍab ara d-yasen, ad s-yini sselṭan, ma tebɣiḍ yelli, ad s-d-taɣeḍ aɛudiw s 4 duru, ad s-d-ternuḍ tili s duru. S kra unexḍab ara d-yasen, ad yeɛreḍ ad iruḥ ar ssuq, ad d-yeqḍu ayagi s-d-yenna sselṭan. Kra n win ara s-iseqsin, ad s-yini ay argaz n lɛali, d lmuḥal ad tafeḍ annect-agi. Lumeɛna sselṭan yebɣa ad ten-ijerreb daɣen i tikkelt nniḍen. Ad s-yini, kker, kker ad nelḥu di sin, ad nqeṣṣer cwiṭ. Ad lḥun, ad lḥun, ad lḥun, alma tqubel-iten-id yiwet tsawent. Ad inṭeq sselṭan ar unexḍab-nni. Ad s-yini tura, ad yi-tbibbeḍ neɣ ad k-bibbeɣ, akken ad nali tasawent-agi. Dɣa anexḍab-nni ad yekker akken ad s-yesqizeb i sselṭan, ad yekker ad t-ibibb, ama yezmer, ama ur yezmir. Ass-nni deg wussan n Ṛebbi, yusa-d yiwen unexḍab d aẓawali. Sselṭan ḥeqqer-t s wallen-is. Lameɛna yenna-yas, wellah, armi d-iruḥ ar d ad t-jerrbeɣ. Yenṭeq sselṭan ar uẓawali-nni, yenna-yas, ma tebɣiḍ yelli, ilaq ad s-d-taɣeḍ aɛudiw s 4 duru, ad s-d-ternuḍ tili s duru. Aẓawali-nni yerra-yas-d i sselṭan. Yenna-yas, yerbeḥ a sselṭan, yerbeḥ a sidi sselṭan, d ayen isehlen. Yekker uẓawali-nni, iruḥ ar ssuq, isewweq armi yeɛya, yuɣal-d. Mi d-yewweḍ, iqubel-it-id sselṭan. Yenna-yas-d sselṭan i uẓawali-nni, amek? Ad teqḍiḍ-d ayen ay k-nniɣ? Yenna-yas, qḍiɣ-d a sidi sselṭan, qḍiɣ-d. Yekker uẓawali-nni, yefsi-d tacekkart, yessufeɣ-d tisebbaḍin, yerna-d tameḍwelliwt. Imir-nni sidi sselṭan yewhem. A s-yeqqar, amek? Aẓawali am winna yefhem lmeqsud n sselṭan. Lumeɛna yebɣa ad t-ijerreb daɣen i tikkelt nniḍen. Yekker yewwi-t armi d tasawent-nni. Armi wwḍen ar din, yenna-yas sselṭan i uẓawali-nni. Yenna-yas, tura, ad yi-tbibbeḍ neɣ ad k-bibbeɣ, akken ad nali tasawent-agi. Aẓawali-nni akken kan i s-d-yenna akka sselṭan, dɣa yettawi-yas timucuha, ta deffir ta, ta deffir ta, ta deffir ta, ta deffir ta, armi ulin tasawent-nni tamcumt. Ur s-iḥulfa ara sidi sselṭan, ur s-iḥulfa ara tasawent-nni. Dinna i yefhem sselṭan belli tura yufa-d argaz i s-ilaqen i yelli-s. Tfehmem lmeɛna-s ay arrac? Aɛudiw n 4 duru, d tisebbaḍin. Tili n duru, d tamḍelliwt. Ma d ibibi-nni i yessuter sselṭan, d aqeṣṣer. S wass ara yedhu, akken ur s-yettḥulfu ara i tsawent-nni. Ad ɣ-tfehmem a tarwa? Akka, ay uḥricen. Ihi, init-as i Saɛid, semmḥeɣ-as. Xas ad d-yeddu azekka yid-wen ad yesli tmacahut. Ih, d tagi d ddunit. Yelha leɛqel yettsemmiḥen, i d-yettarran aɛdaw d aḥbib. I kenwi tfehmemt a yessi? Akken a tuḥricin. Ad ken-isdum Ṛebbi a tarwa. Ad ken-isdum Ṛebbi, ad ken-isfeḍ Ṛebbi imawlan-nwen.